klousura di nos 27 edishon di Festival di Buki pa Mucha. Ban lesa, biaha i gosa. Esei tabata e tema e biaha aki, unda ku e medionan di transporte ta pará sentral, pero unda ku bo ta biaha, unda bo ta bai eksperensiá aventura. Dus tur esaki bo por hasi pa medio di e buki. Asina ta, nos ta kontentu di e outornan ku a partisipá, 14 en total, a pasa 64 skol, asina ta un kantidat mas grandi mes. Tur skol básiko, sin eksepshon, a partisipá. Asina ta ku nos ta kontentu ku a pasa skol básiko, naturalmente skol preparatorio i tambe skol spesial. I e resepshon na skol tabata tremendo. Dus, i nos ta spera tur hende tambe, pa tur e bukinan ku nan ser konosí ku nan e bukinan nobo di outornan nobo, ilustrashon nobo, ku nan por haya nan na Biblioteka Nashonal. Tin vários skol tambe ku ta multilingual kaba, dus unda ku ta ser konosí ku mas idioma, solamente papiamento, papiamento, pero tambe e hulandes, pero kinechi ta tambe ku tin spañó i tambe ingles. Dus ora ta posibel, esei tambe nos ta hasi. Tur aña ta un reto trobe ku e tema ku nos ta haya. E tema tambe ta historia, manera bo sa ku esei nos por konta hopi tambe di nos mesun historia tambe di Aruba, ku muchanan sa mas di loke ku nos tin, pero di manera nan di lesa, ku ta agradabel tambe. Naturalmente ku nos ke gradisí henter team di Biblioteka Nashonal. Naturalmente, esaki no ta trabou di un persona so. Paso si bo no tin team, bo no tin nada. Asina ta, pa mi no menshoná nòmber, mi ta gradisí tur, sin eksepshon, hasta esun ku kisas kuminsá traha pa otro, pa nos por ta akinan. Anto, nos ta gradisí henter i naturalmente, Prinsesa Amalia, ku tabata esun enkargá ku e klousura e aña aki.